Su lau sunga i le taitai o le saulinga, lau sunga i le tuaina whatonu amu ia se wala. Sui o le pulenga o le mtanga aduenga o le soifu maloloina. O whaururunga o mtanga aduenga ar malo, ia AMS o auaunanga tu maoti. Whapitor whataro whatu i lau sunga le tamaitai sui Palestine o le Societe. Ia male mamalu o le komiti whafoe. Ai mai se ali im tamaitai o le Societe a tausi soifua Samoa. O te whataro whatu i lo tau paia manumadu i le swafa manumado Yesu Kiriso. Ua tatou poto ma fisile whae le nei aso i le fono whale tausanga. O le Societe o tausi soifua whamauina o Samoa ia ai mai se i le atoa o lona fitu sifulu tausanga i nei fono. I le whaerongaina o le whamoemoe, tātou te manatua ai lātou ngā saina na sūru tai au. I oe na mua i malai. I le tau mwhainga o le nei matātā ma le tautua e pei o na tino mai i le nei vai tau. Ua tātou fisila whae le nei whamoemoe, ma le anganga e tumu i le loto whawhitai. O na le lofa tūnoa le tua na taitai ai lau tau whainga mananga. Ua tupu maola le ngā duenga wha tausi soifua wha mawina o Samoa. Ua la i luma le poto, ma le tamai, ua si itia tūlanga o awanoa mo a onga i nemu tātā. I ona tūlanga tau aloa e pei ona iai Port Kalami le Universitea o ao o Samoa. Ua whaawa fo'i ona iai tūlanga o whaasenga ina o awanoa whainga luena. O tutongi ma whaamanuianga e amana ia ai le tāua ma le loloto o le matātā ma le au nanga. Ua o mai tau i le autu o le nei tausanga e whaapea. Wa tātou tausi soifua o le tātou rumanai. O le tausia le lei o tausi soifua e whaamalu si ai le tamau aina. E atangia le nei autu le sao tāua o le Societe tausi soifua i le lumanai manuia o tangata lau tele o le atunuu. Ia e pei ona iai ta iala autu o le malo i le whaalelei o le soifua malo loina mo le lau tele. O whaelonga o se atunuu manuia ma se atunuu ua si lona tamau aina. E atangia i le soifua malo loina o na tangata anu. O le Societe o se tutino malo si e whaisao i le nei anamatau o le malo i le soifua malo loina. O se paanga mautu mataua i le whatinonga o le auaunanga i se tūlanga i pitusili o na mauhae. O se tutino foi e fina ulava mo mea sili e le ngata mo le Societe a tausi soifua i ana whenga whaavae ma whaamanuianga. Ai whapea foi mo le tūlanga e siti ai lana auaunanga i le whatinonga o le ngākuenga. Ia o lava i so se vaenga o le atunu. Ia le Societe e le tau laulauina atu tūlanga o le tau soifua ngalui. E mōli mau le atunu lo o tau ngā pātia i le au maripo le tautua ua au i so se tafa o Samoa. E ui ina ia e iei taimi na lofi tuwina ai Samoa mo mane lalolangi i whaamai pesi. Ai le ia vea lea matulanga e vai ai. Pe mou ai le loto tautua i le basenga o tausi soifua. Whaamalo le whai o le whaiba. A whai e iei se whe au ua o mai e le fitu se furu tausanga
o le fono whaatausaga le sosaiete. O le whiau ia tūmau i le tautinonga, ma le loto whawhauina, e ngā whatia mea unga i le whatuatua. O lo au mai lava le langolango o le malo, i le sitia o tūlanga o oina, le whaarelea pea o aia inga o ngā luenga, ma tutongi, ma le sao tausi soifua i whainga whaavae, i mata upo le soifua maloloina mo Samoa. Ana nei aso, e abatu le whaafitai, ma le whaamalo, i la autou ngā luenga. I le onosai, ma le tautua whaamauna. Ia tupu le madosi ma le poto, ia fau mai, ni tupulanga e whaawau ni matata o tausi soifua. E whaafitai le toa whaamamau, ia i la tau na mua i malai. Whaapea le taitainga o loo ia i ni, i le tūlanga whaawau o le ni matata ma le au nanga. Ua whaitatou ma mauri mau o le whaamoemoe o le nei aso ua taunu. Ia manuia le lono fitafulu o le fono whaatausaga a le sosaiete. Ma ia aperpelea le anganga o le atua le nei whaamoemoe. Soifua ma ia manuia. Ia le atua nei tae au fō. Whaatalo whātu il pa ia mal mamalu a fio masu mai. Whaamanatu ina o le fitu sifurtau sanga. O whonotanga whaatau sanga sosaiete. Ta maitai mali i tau soifua whaamawina o Samoa. Talo whalava. O tūla i atu male awa mal whaalo le tele. E peiona i el por kalame. O te wala au mal whaalo alo atu, se i tūla i mai. Moni nai mi nute lava, te o tātou mawhau ai. I sui o le neso sa iete o wala au ina e le atua. Ai se i o laulau ina o lātou suafa. O sui mamalu o le neso sa iete. O fuli tua mai. O whaama. Manuia ina, whaamana wa ina e lea tua la tonga luenga. Ma au nanga, sa tau tua ai mo sa tau atunu. O nisi fo io i la tau nei, na sale nga suol tae au, mo le nei sosaiete. O afi o ngapa ia lea tua, o tau le tau le nei, o i ui a te au tau sinionga, o tau fili upo le whātua tua, o le nei, ua te wina mo au le pale o le hami o tonu, e le ngata fo ia te a o i lātou umalava, o e fia ilona whaali mai. Tātou te ngā lulue, ai e lava le aso, e wala awina ai tātou e lo tātou matai, o i lātou nei, ua tau whawha mai tia sā, e pei ona iai, le afionga i le sa avea ma peresene au, o le leso sa iete, le afionga solia lofi, tua i malo, o pālii, pisimaka pālii. Se sunga i le tamaitai pasi, whaamawina o Samoa, se sunga i a RN, kua ngā tamaseo. Se sunga i tamaitai pasi, whaamawina o Samoa, RN Saumania Mulia Ina. Susunga sama ita ipasi whaamawina o Samoa. Susunga ya RN whaasu ala taua. Susunga sama ita ipasi whaamawina o Samoa. Susunga ya RN Rosa Taape. Susunga sama ita ipasi whaamawina o Samoa. Susunga RN le pisi le sa tele. Susunga ya sama ita ipasi whaamawina o Samoa. Sunga ya e seta mareko asisua. Susunga i le alii pasi whaamawina o Samoa.
Susunga ia whaongaina James Belford. Susungai tamaitai Pasi Fesoasoani. Susungai ia Tapu Pati Ole. Susungai tamaitai Pasi Fesoasoani. Susungai ia Vaaipu Faafo. Whaapeahai ma le susunga i le tamaitai Pasi whaamauina o Samoa. Le susunga ia RNRM le veti i lawa au waa. O le a mua whailonga whapitoa mo le si le fia e le mamalu o Samoa e maise le tatu sosaiete maramtanga ruenga. Ua au sia ai fo i e se tasi o tau soifua o Samoa le fionga i a sala ma tasesa Samuel Memphis. Ia le tūlanga o le tamaitai pule po le team o le Faculty of Science i le University Papa Ngala mai o le tai au nei ia e fia le societe ma le tanga luenga ta wala atu le fionga le minista ia e halo ia ma whamanuia loutu lai mai ma se e to finga i pe ona iai a fio mai lau fionga sala mo lau whailonga whakatoa. Tato komiti, taunga longo mai marisio tapo kalami, ia a maise o lea e whaatari tato maro. Ui lea, manatu stemi tau ao, ia ele fionga si presidente lea vaenga, ia a ro iai whamarianga le tua ele fionga tita ia sala, alo whiangai, ma whonutanga wha universite, ia maisi atunu. O le lona lua, tu watasi o tau ao, tato talia, ia le CAI, o le sunga ia June Scanlon, o le tasi o tau soifua, whamawina o Samoa, e a vea ma Chief Nurse, o le tato ngā ruenga wha tau soifua i Samoa, ia walau atu lau sunga June, mo lau whaidonga tau oloa, ia ua wharongia i le so maranganga whaloa. Mais tato pat. Ia o tato retirees maranganga whaloalo. Ia o le sunga tamaitai principal nurse ia vai atu i lepa. So mai. O le sunga tamaitai principal nurse ia te wila pati po pati. Sunga tamaitai principal nurse o i le li principal nurse ia liura ulu a fuk a ngai mai o tu manu maranganga whaloalo o le sunga tamaitai whātausanga tau soifua ia atola au e wini sunga tamaitai whātausanga tau soifua ia pule iala maunga e sunga e tamaitai whātausanga tau soifua o lo churchless i Pautasi Whenumiai lea o toa Solomona sunga e tamaitai whātausanga alii whātausanga tau soifua lo Keni Tiatia tamaitai whātausanga tau soifua o Regina Saitinofia Imo sunga e tamaitai tau soifua whamawina o le principal nurse o le OVT le sunga ia mini matalavea sunga e tamaitai tau soifua whamawina ia Malaif Kureai tamaitai tau soifua whamawina ia Lista Lui tamaitai tau soifua whamawina o Whafou Mori Pule
Tamaitai tau soifua whamawina ia line au nese. Tamaitai whatosanga tau soifua whamawina ia tonga tai mai sarusa. Tamaitai tau soifua whamawina seulata lofa. Tamaitai tau soifua sosoani o fatasia fiangatusa. Tamaitai tau soifua sosoani o afiafi misi. Tamaitai tau soifua sosoani ya sina tau pau. Tau soifua sosoani ya simalu tau wale o leu songi. Sunga tamaitai tau soifua sosoani ya fau po mare. Tamaitai tau soifua sosoani ya feviai tau pau. Sunga Fasanga i me poeata pe a maua lo tu spas e te reto e maua le ata na ma le avanoa na e te whatarofa i le ao le whionga minsta te ua e mariu tae au se tuno Sunga tamaitai tau soifua whamawina sosoani o angata le weli, angata le weli. Van moet je keren, fiks moet op zak, dat was. Van moet je aan die toer.